Республикадағы чир-суғ ӱгренҷең музейнің наа туразында «Чылығ тоғазығлар» тіп проект чуртасха кирілді. Ол тархын ис-пайын хайраллаҷаң наа орыннаң таныстырар паза чонны ӱттертір пӧгіннең тимнелген. Пастағы фестиваль-марығның программазы уғаа алғым. Ӱс кӱнге аймах мастер-класстар кӧріл парғаннар. Улуғ-кічіге тынанып алар чахсы оңдай пирілче. Ӧӧн хайығ хакас чонның культуразына, ас-тамаана паза ойыннарына салылча. Талғанның кізі хазиина тузазынаңар пӱӱн кӧп кізі пілче. Анаң тимнелген тоғынчахтар сади уғаа ӧткін парған. Пу мындағ марығда піс пастағызын ла араласчабыс. Аймах пасха талғаннаң иділген нимелер алғабыс, аймах пасха хузухтардаң, нымырттаң идӧк, хайди пістің іҷе-пабаларыбыс итчеңнер. Республикадағы музей хакас ойыннарын кибірге хатап айландырар улуғ тоғыс ит парча. Пу киректі наука тоғынҷызы Максим Чертыков позының холына пик алып алған. Олған узахта чиит улусты тобит, хазых ойыннар правилаларынаң хынып таныстырча. Пу даа кӱн хазыхты сирт кӧрерге кӧп кізі тідінген. Кибірге кір пари пу хазых ойыннары паза тобит ойыннарын ӱгрет парчабыс. Иргіде музейде пу музей харалары иртчет, я. Идӧк ол ниме прай парчабыс, кӧрчебіс. Кізілердең, кізілер хынчалар, кем пірдее ойнабаан кізілер пар. Пірле ойнап салар, паза азыр полчалар ол нимедең. Музейнің наа туразында кино кӧрҷең кічіг зал пар. Чылығ тоғазыға килген чонға Хакас чирінде совет тузында суурылған «Киикчінің тӱгенҷі чылы» паза пасха даа хоос фильмнерні кӧріп аларға чарир. Ідӧк пурунғы хайа тастар залында пол килер оңдай пирілче. Пістің залда ол тастаң иткен обаларда анда экскурсияларны иртірче. Чон уже полча 12 часта піс пастаабыс, и уже, ну, мин сағынчам, 20 артына кізі полған уже. А піс ӱс кӱн тоғынчабыс. Музей культура кінінде халтырама соохтар тузында чылығ тоғазығлар 21 январьға читіре иртерлер. Оларны мынаңар кибірге кир салар пӧгін турча. Пастағы фестиваль сын киртіністіг христианнарның мылтых кӱніне чарыдылды.